E ɗoole ɓe ettike haa fii wota Toola heɓu goonga. Kono mi wi'i on tati, si ɗi arii ɗi suuɗotaako. Hettaare si neɗɗo heɓii, nden hettaare nde suuɗotaako. Nde yaltitay. Nawnaare, feetere si arii, nden kañun kadi, ko on tigi eɓɓi suuɗugol nde, nde suuɗotaako. Awa baasal kadi si arii ngal suuɗotaako. CNRD non no faalaa suuɗirde naange ngen junngo maɓɓe ngon, townugol junngo wi'a mi suuɗii naange ngen. Naa dey yeeso maɓɓe ngon ɓe woni e suuɗude, naa gite ɗen ɓe woni e maawude. Hannde kadi hara gite ɗe yi'ataa naange. Ko junngo ngon ɓe towni, ɓe fewtini ka kammu ɓe suuɗude naange. Jentitee moƴƴa ko mo woni e wolde kon. Nanon kan kadi ko o wi'i kon. Inama, a marii ɗi ka galle. Haray gouvernement ko ɓe moƴƴintina mbuuɗi goo. Ɗin ɗon kadi si arii, a ƴetti ɗin ɗon kadi a marii, haray kadi ko ɓe moƴƴina kono. A, ne? Aa, si mbuuɗi goo arii, no Toola wi'iri non, yahanee kala yawɗi yalti, yahanee ɗi addon naadon ka nder cuuɗi mooɗon. Jaka si goɗɗi goo kañun kadi arii, jakale Muusa e mooɗon. Non, non, non. Mi faala en yiltitogoy ɗoo seeɗa nanen. Naa Toola wowli ɗun ɗoo goy. Kono Toola wowlni on mécanisme mo tawata ɓe arii ɗoo, ɓe heɗitike mo. Mi faala non comité d'accueil on yo wernan en ɓe moƴƴa ɓay ɓe ka nder live ɗoo. Hara yaay fayɓe, mi faala yon jonnu ɓe ɗoo julle ɓe jooɗoo, addanon ɓe ko yaretee, addanon ɓe ko ŋemetee, ɓay ɓe ka nder live ɗoo. Kala ɓen tawɓe hino nder ɗoo, wawɓe wernude moƴƴa, bandira on wernanee en ɓe. Onon no gasa haray ɗon anndi ɓe, min mi anndaa ɓe. Kono wernanee en ɓe, wota ɓe aru ɓe daroo ka yaasi. Si ɓe darike ka yaasi, ndiyan saaƴii ɓe leefay, si naange tiiɗii, ɓe yooray. Wernanee en ɓe moƴƴa, ɓe ara ɓe jooɗoo hannde kadi ɓe ɓeyda. Ɓay Conseil des ministres men on hiɗen waɗde mo. Ka ganngunal ɗoo, ko ɗoo wonɗen deesidude ko feƴƴata kon kañun kadi e yontere wonde arde nden. E ko feƴƴi kon kañun kadi. Ɓay non ko ɗoo ɓe arata ɓe annda ko honno ɓe redressirta walan maɓɓe on, hiɓe dogude e nder niwre, faara alaa, feren alaa. Volant on kañun kadi daraaki nokku ngootun. Ko ɓe ar ɗoo non ɓe heɗitoo, ko enen woni ɓe wurtande, ko enen inata ɓe awa, ko nii yaarete, ko nii yaarete. Nde ñande mi yeetinoo min ni ko Toola e Frappe on woni e gouvernude leydi ndin, on sikkuno ko haala caakaane mi woni e wowlude, ko mi woni e wowlirde ko bewre. Ko ɗun sikkuno ɗon. Yimɓe ɓen arayno wi'a, "Yee, awa hannde kadi nani peltale, nani Toola ko woni e wowlude en mbawoyno maabi." Kono on nani ɗoo ko yewti ɗoo kon, so nanaali mi yiltitoo kun parti on ɗoo. Jentitee. Toriiɓe, ɓe accude mbuuɗi ɗin ɗi jinda, parce que si mbuuɗi ɗin moƴƴinaama, a marii ɗi ka galle, haray gouvernement ko ɓe moƴƴintina mbuuɗi goo. Ɗin ɗon kadi si arii, a ƴetti ɗin ɗon kadi a marii, haray kadi ko ɓe moƴƴina, kono mbuuɗi wonaa ɗi moƴƴineede ɗin ko soodeteeɗi, haray ko Ne, on torike men yo men yaltin mbuuɗi ɗin, ne? Ah! Ko honɗun men yaltinirta mbuuɗi ɗon jogii mbuuɗi? Mi faalaaka yiltitude goy, parce que mi sikki on nanii ko o wi'i ɗoo kon. Wondema ɓe torike jamaa on. Non, non, no gasa on nanaali moƴƴa. Fuɗɗitoɗen, fuɗɗitoɗen, fuɗɗitoɗen. Yiidi e opérateur économique en, yiidi e sécurité on, yiidi e ɓe ka banque ji, toriiɓe, ɓe accude mbuuɗi ɗin ɗi jinda, parce que si mbuuɗi ɗin moƴƴinaama, a marii ɗi ka galle, haray gouvernement ko ɓe moƴƴintina mbuuɗi goo. Ɗin ɗon kadi si arii, a ƴetti ɗin ɗon kadi a marii, haray kadi ko ɓe moƴƴina, kono mbuuɗi wonaa ɗi moƴƴineede ɗin ko soodeteeɗi, haray ko jawle men leydi ɗi wonɗe naɓiri ɗon. Si jamaa on non eɓɓa huutorgol ɗin ɗon, fii yo mi ittu mbuuɗi an ɗi mi yaha mi sooda, haray a maray jooni, haray risque njano no e ɗun ɗon. Awa, ɗoo e on risque ɗon, mi faala heɗintinde jamaa on ka wi'uɗon on lanndike men ɗoo yo men yaltin mbuuɗi. Kono men yaltinirta mbuuɗi onon si ɗon mari mbuuɗi? Sabu ɓaawo ɗoo seeɗa hari a wowliino ɗun ɗoo kadi. En réalité, il n'y a pas de crise de liquidité comme on entend souvent les gens s'exprimer. Ane. C'est vrai qu'il y a une volonté aujourd'hui d'encourager des modes alternatifs de transactions financières. D'abord parce que ça facilite les transactions, mais aussi ça garantit une certaine traçabilité des ressources, et cetera, et qui font partie des mécanismes aujourd'hui avérés, hein, de bonne gouvernance dans toutes les sociétés. On ne peut pas continuer à faire des achats de milliards et de milliards de francs guinéens en espèces, je pense. Ah, il n'y a pas, en réalité, il n'y a pas de crise de liquidité. Ko firi ɗun e pulal, ka goonga, ka soobee, ka tigi tigi, mbuuɗi lella. Kon ko yewti ɗoo e haala Porto. Soso ɓen ko innata kon Alfred Ruy. Haala Alfredi kan, haala annasaara kan, ko wondema ka goonga ka soobe, ko pullo fof tan wi'ata, "Alla na anndi." Tuma pullo foto inno Allah na andi. Na dey Allah no andi, ko Allah na andi. Ko ɓe Dabolaaɓe wi'ata non, e ɓe Mamou ɓen. Si ɓe Allah na andi, o hino sonji men. Haray andu oɗo ko mo Dabola ma waɗi Mamou. Andi non tanti Binta ɓe aranay lan ɗo jooni. Kono si on tigi inni Allah na andi ka goonga, mbuuɗi na wonde may no lelli, mbuuɗi no woodi few. Kono on o arti o waɗi daande, o yeetike on ɗo wondema moodi, ɓe torike on yaltinee ɗi mbuuɗi. Ɗo le siwde siwaago en fokkitaali ngoy tawo. Ɗo ko curki kin ni, yiite ngen araali tawo. Mi fildo kadi yewtere nden mi ara o soobe, parce que live meɗen on o heɓi 41 minutes. Mi yeetike mi faalaaka yo juutu. Ko toɓɓe ɗiɗi mi jogii. Ko ɗen kadi mi faalaa yo on jentito. Ko lutti kon fof yeggite. CNRD hay siwde siwa, ɓe yalti, ɓe reconnaissi wondema ko no jogii mbuuɗi. Ɓe andini non si ɓe yaltinii ɗi kañum kadi no Toola wiiri non on ƴettii ɗi on naadoyi ɗi ɓe daroto jooni. Ɓe alaa non hannde kadi mbuuɗi no ɓe soodira mbuuɗi goy. Mi fillito nano moƴƴa so nanaali ko mi wi'i kon. Mbuuɗi jaka soodata mbuuɗi. L'argent appelle l'argent. Non nde keetiriri bonda, ka kon no ɓe wiiri ɗon. L'argent appelle l'argent. Non nde kiiki tigi bonka. Mi sikki de kono morceau on waɗiri. Hannde ɗo on yi'ata sérieux yewtere an nden. Parce que gibi mi fuɗɗi weltaade e nder nde hitaande 2026 ɗo, mi heɓaali yontere nde mi weltori wa nde ɗo. Mi alaa nden. Je suis tellement à l'aise ka cippiro ngon fewndi ɗo, mais mi hawjataa yeeyugol guri bonooru ndun mi wallinaali ndu tawa e leydi. Ka feƴƴi mi yeetike on ko enen gouverni ndi leydi. On sikki ko sama kala. Colporteur de fausses informations on anndiraaɗo fenaande nden, o ari kanko tigi, o wi'i ka tigi tigi, yaltinee mbuuɗi ɗin. Men jeeji on yaltinee ɗi. So on yaltinaali ɗi, men darike. Ko men daranii non ko parce que meɗe waawi yaade moƴƴinoya goɗɗi goo men adda. Kono ɓay tun on décidi, président mooɗon on, gouvernement mooɗon on waɗii décret wondema yaltundu wo ƴetteendu sensondu naadondu ka suudu maron. Si on waɗii ɗum, menen men haray men darike, parce que ko mbuuɗi men ƴettata men yaha men soodoya ɗin kaaki ɗon kañum kadi. Mafhum, on faami moƴƴa? Si on faamaali, mi ɓurta kañum kadi ɓeyde volume on nano moƴƴa. Ko ko yawitiɗon ɗo, sikkuɗon ko e sama kala wona, sikkuɗon ko enen ɗum ŋannata ka daande muɗum, ko kamɓe ɗum woni e ŋannude, na enen dey. Ko 2 mois ɓe mari ɗo. Troisième mois, ɓe alaa liquidité, ɓe alaa trésorerie mo ɓe yoɓa jamaa o. Mi fillito. Si a nanaali moƴƴa, CNRD fuɗɗike waɗde daande, CNRD fuɗɗike wowlude. Ko ɓe suuɗunoo on kon, ko o wi'unoo kon, en réalité, il n'y a pas de crise de liquidité. Kanko tigi o ari, il s'est dédit. Ɗum ɗo non, ko curki kinni no mi wiiri non. Yiite nge yaltitaali goy. Parce que mi wi'i on ko piiji tati huula, CNRD waɗi ɗimmo on e majji. Tammo on, mi yeetike on ko automatique, mi fillito on mo ndaara live on nde ñande, mi tokka ka mi taƴunoo ɗon nde ñande. Ko tati huuluɗen e ko ko wonɗen e waɗde ɗo. Arano on e waɗii mo. Ɗimmo on CNRD waɗii mo. Tammo on non na mi waɗata mo, na waɗata mo, waɗanta hoore makko. Automatique. Mi wowltaa mo ɗo non, hay mi wowli mo non kañum kadi wata changé de fus. Ko woni si mi wowlii mo, woɓɓe goo sikkay na o efficace, ma o sikkay on ɗon tun yonata, parce que kamɓe ko laamu ngun ɓe faalaa. Mi anndina on no laamu ngun ɗen jogii ngu. Ko woni ɓe waɗi ka noppi mon e ka gite mon wondema na onon laami, ko kamɓe laami, ko ɗum ɓe waɗi. Ko ɗum ɓe geri on hoolo, ko ɗum ɓe waɗi e salaaji mon wondema en laamaaki. Yen yahu non ɗaɓɓen laamu ngu tawata hiɗen jogii ngu. En d'autres termes, si goɗɗo tippi e meselal, wi'i a ɗaɓɓitungal, a heɓata. Ɗo non ko an tigi tippi e ngal meselal ngal wonɗa e ɗaɓɓitude, ɗa yaade wartoyo gera hendagol ngal. Mi fillito nde yewtere ɗo moƴƴa e pulal laaɓungal wonande on tawoowo on jentitoyto ɗo o live ma yi'ay mo ɗo, kono faamaali no wona wollireede non. Laamu ngu wona ɗen e piirideede fii muuɗum, fii yo ngu hetto, sikkuɗen enen, fii yo ngu luttu kan, sikkuɗen enen en jogaaki ngu. Ngun ngu wonɗen piirande fii mum, fii yo ngu hetto, sikkugol men en jogaaki ngu, hiɗen jogii ngu. Kono ko maa ɓe faaminana en ka gite, ɓe mbilɗa en, ɓe faaminana en ngul laamu en jogaaki ngu, ko kamɓe jogii ngu. Fii en ittu koyngal ngal e hoore ngal meselal ngal tawata ɗen tippi hoore mum, ɓe sorta ngal non hannde kadi ɓe inna non jooni ɗaɓɓitee ngal non. A yiitay ngal meselal. Woni ko an darii e hoore mum ɗa ɗaɓɓitude a yiitataa, woni si a dirii o ƴetti a yiitataa. Jooni non kon ɗum waɗata, townu tun koyngal maaɗa ngal yaltina ngal meselal. Ko ɗum mi faalamaa hollude ɗo. Awa jamaa Lagine onon wonɓe e jentitaade lan ɗo, miɗo mari ɗo alerte ji nayi ɗi mi addanta on. Alerte arano on hino fewti ɓe wontirɓe ɓen sengo Sierra Leone e wontirɓe ɓen sengo Liberia, kono ko Sierra Leone taw ati yaltintinde. O yi'i ngol mbodo wi'ungol ɗo, "This January, resident permit and work permit." Ɗun ɗoo ko fewti ko non-citizen. Ko ɗun woni non-citizen? On mo tawata on hinaa citoyenjo Sierra Leone. Mi faala non ɗun ɗoo yo sendite moƴƴa ka plateforme ji mooɗon onon, ɓay tun hiɗon jogii WhatsApp ji ɗi wonɗon e mun actif ɗon yo yewto wolen fii piiji wonɗi futilité. Mi faala yo yiltito e nde yewtere ɗoo moƴƴa jenditoɗon nde. Anndi non an wonɗo Sierra Leone on, Sierra Leone décidi gibi e janvier feƴƴuɗo ɗoo. Minal aani fa saa'idan, ko Arabuujo wi'ata ɗun ɗon kol. Si ɗa Sierra Leone, a wonii ton hay si ko a résidentjo pays ji ECOWAS ɗin, c'est-à-dire CEDEAO. Si tawi a feƴƴintinay balɗe 30 Sarlon ɗon, maa ɗun a feƴƴintintaa balɗe 30, a hewtii hannde kono janngo ko a yahoowo waɗoya golle, hiɗa lanndaa gootel e ɗii ɗoo ɗiɗi maa ɗiɗi ɗii non. Ɗun ɗoo non, hay on mo tawata ko wonɗo e jindinde ndiyan ka hoore laawol, tawata on ko innetee kon ko owner operator, tawa ɗon haray ko self-employed, mo tawata ko hoore mum woni e gollande. Ɓe décidi, ɓe fiɓi annuyee, ɓe ƴetti, ɓe waɗi ɗun ɗoo hannde kadi sariya wonde ma yoɓay 500 dollars US. Sa alaa ɗii ɗoo on fotti e hoore laawol, ɓe nanngete, ɓe naɓa, ɓe joƴƴinoya ma haa ɗii ɗoo yoɓe. Woni ko a wonɗo e jindinde bireedi, woni ko a wonɗo e hoore motor ɗa waɗde taxi, si tawi tun hinaa kaydi Sierra Leone jogiɗaa. Ya anndu sa fottaama e muuɗum, hara ko hoore ma wonɗaa gollande, ko ndiyam maaɗa yaltinɗaa ka pompi haɓɓuɗaa, moƴƴinɗaa glace, maa bireedi ɗi yawɗaa waɗoyɗaa ka fuur ma yaltuɗaa eɗa yeeyde, na goɗɗo de wonɗaa gollande, ko hoore ma wonɗaa gollande. Na a citoyenjo liyoneejo, hiɗa hatonjini e ndii kaydiiri inneteendi resident permit, ko innetenoo kon nun Gambii ɗoo permit. Hiɗa hatonjini kañun kadi fii ɗen golle ɗe wonɗaa e waɗde ɗon ko innetee kon work permit. Si a alaa ɗii ɗoo a nanngete. Jooni non hannde mi alaa juutinde yewtere nden ɗoo fii est-ce que ɗun ɗoo hino yollondiri e ko tawata Gineeɓe kañun kan no natteede. Kaa ɗun ɗoo hino yollondiri e ko woni e feƴƴude kon entre Lagine e ɗii pays ji ɗoo ɗiɗi, Liberia e Sierra Leone. Mi alaa naatde e ɗun ɗon hannde. Mi yeetima tun hannde première alerte, ya anndu ɗun ɗoo fuɗɗoɗaa ɗaɓɓude ndi kaydi gibi fewndo ɗoo. Sabu si a nanngaali ndi kaydi e ɗoo jogitiɗaa ndi, si a fottaama e muuɗum, ko sifa ko yi'uɗaa ɓee lewneeɓe waɗaama ɗoo e otowal, ko nii nanngirteɗaa, aɗa yaltunoo, ɓe ƴawna ma e ngal otowal, ɓe naɓa ma haa ka frontière. Piyan koɗo, mi piya koɗo, Pullo Fuuta ko wi'i honɗun, ko tanaa hoɓɓe. Nana nde yewtere ɗoo, mi alaa juutinde nde, parce que miɗo mari goɗɗum goo ko mi faalaa ma yewtude. Deuxième alerte o, mi fewta ɗun ɗoo Guinéen ɓe, étudiant ɓe arɓe ɓen Canada, wonɓe e janngude ɓen Canada. Mi anndina ɓe Canada fuɗɗike non nattugol ɓen. Kono non nattirta ɓe. Kala onon tawɓe ɓen on gaynii janngude, maa on janngi haa e saa'i ɗon lanndii hannde kadi permis mooɗon on yo renouvelé, fii on waaw waɗorde golle janngoyon, parce que ɗoo kañun kadi ko permis ji ɗiɗi. Permis fii yaa yaw janngoyaa, permis fii yaa waaw yaade golloygol. Ɗii ɗoo ɗiɗi, si a alaa ɗi, a heɓataa ko innetee kon résidence temporaire, yaa wonu e ndin leydi ɗon, yi'on njuɓɓudi ndin. Si tawii permis d'étude maaɗa on lannii, ɗa waawi mo renouveloyde, à condition tawa on programme on ɗa yawoyde ɗon, na programme mo tawata ko fii tun wonira e leydi ndin. Ɓe ndaaray hannde kadi on programme mo postiloɗaa ɗon fii mun. Si ɓe tawii programme on na mo mbuuɗi yaltata e mun moƴƴa, ɓe salanto ma renouvelgol ma permis d'étude on. Sa alaa non permis d'étude, résidence maaɗa temporaire on hannde kadi o wonata renouvelé. O wonay hannde kadi échu. Si ɓe renouvelanii ma non ɗun ɗon kañun kadi, ɓay hiɗa hatonjini e wuurugol e ndin leydi ɗon, woɓɓe ko onon woni e yoɓande hoore muɗum frais d'étude ji muɗum ɗin, ko onon woni e yoɓande hoore muɗum loyer moɗon on. Ɓe renouvelantaa ma on permis de travail maaɗa ɗon, si on ɗon non renouvelaaka, ngurndan ɗan sattirante. Kala onon ɓe tawata permiiji muɗum ɗin ɗi lanni, hiɗon naɓi kaydi landi, habbi yo ɓe jaabo on. À 90%, voire 95, ɓe réponse ji muɗum woni e artude ɓen fop, ko wondema ɓe renouvelantama, après analyse ɓe ndaari, ɓe tawi won programme mo wonɗa e muɗum ɗon, hina o valable fii ya waawu landaade hannde kadi luttugol leydi ndin. Ɓe jonnima non 90 jours fii ya yaltu leydi ndin. Mi fillito nde yewtere ɗo, sa nanalde moƴƴa. Onon tawɓe ɓen hiɗon addi ɓiɓɓe mooɗon leyɗe Porto e ɓe janngu Canada. On permis maɓɓe lannuɗo ɗon mo tawata ɓe yeetike on, ɓe déposi, ɓe habbi kon ɗum ɓe jaabete. Mi yeeto on ko woni aroyde kon ka mail mooɗon, ka boîte aux lettres mooɗon, ko wondema ɓe waawata on renouvelande, ni permis d'étude mooɗon on, ni permis de travail mooɗon on. Ɓe jonni on non kañum kadi happu mo tawata e nder on happu ɗon ko yo yaltu leydi ndin. Ɗum ɗo mi prépara déjà ko'e mooɗon ɗen e mun anndon. 90% e 95 fewndo ɗo hendiiɓe ndin kaydi réponse on ko wondema koye ɓe yaltu leydi ndin, ko ɗum ɓe wi'a. Onon ɓe tawata on hendaaki kañum kadi annde ko ɗum retardini réponse mooɗon on. Si o réponse kañum kadi ari kon ɗo ɓe yetto on. Jooni non ko honɗum haano ɗo waɗugol? Mi alaa juutinde hannde yewtere nden ɗo. Anndon non kon ko innetee résidence temporaire ko privilège, kono no ton goɗɗum ko tawata eɗon mari droit e muɗum, mi wolta ɗum ɗo. Ko woni non, hebile gibi fewndo ɗo. Hebilo ɗon, fuɗɗon ndaarande hoore mon laawol gibi fewndo ɗo. Ko haa ɗon mi waawata arde e nde yewtere. Deuxième alerte. Troisième alerte, toujours mi lutta leyɗi Porto. Enen wonɓe ɓen ɗo États-Unis. Yen anndu sabu o crise pétrole wonɗo ɗo, sabu o crise carburant wonɗo e arde ɗo. Sifa ko wannoo kon 2020, 2021, ko innetee kon lockdown, yo jamaa fof wonu ka cuuɗi, sifa mun hino fokkiti. Ɗum ɗo non si arii, kala wonɗo e golle ɗe tawata ko gouvernement wonɗa e gollande, maa hiɗa e gollude e ɗen golle ɗe tawata na essentiel, ɓe innay hannde kadi an wota yaltu, ya wonu ka suudu ma golla ton. Fii on ɗum, fii sabu prix carburant on ko tawata no ƴawde kon, ɓe waawataa timbude fow coggu muɗum on, ɓe inna hannde kadi yo limite quantité otooje wonɗe e jindude ɗen ka circulation. Fii yo quantité woodu ɗon waawa yonde jamaa on. Olay siwde si waagoy. Mi fillito yewtere nden sa nanaali nde moƴƴa. Ɗo yo nde aroyde, ko alerte won maa mi waɗde. Peeji goo fuɗɗike kañum koye gollitirde ɗum. Si ko États-Unis ɗo wonɗaa, si ɗa annditi fewndo nawnaare covid nden arno, ka innanoo ɗon jamaa on fop yo wonu ka cuuɗi mun, on lockdown wannooɗo ɗon, ko ɓe innata kon confinement, ɓe yiltitoto e on confinement ɗo senngo États-Unis on ɗo, ɓe inna kala on tawɗo ina travailleur jo essentiel yo taw hannde kadi ko télétravail waɗata, wona ka suudu ma. Kala on wonɗo e waɗde activité, hay si na télétravail wata waɗde, kono hara ɗen golle maɗa ɗon na ɗe essentiel, landaaki forcément ya yahu, ɓe yeetoto mo gollanta on, patron jo maɗa on, yo ɗuytu gollooɓe makko ɓen à une certaine quantité, ɓe wona ka cuuɗi fii yer wonɓe e yaltude ɓe, yo carburant woodu ɗon wawɓe yonande. Sa andaali hari ɗum ɗo, mi yeeto ma, gibi fewndo ɗo. Troisième alerte mo momma e waɗande on. Miɗo mari ɗo non kañum kadi quatrième alerte. Mo tawata on ɗo mi accee mo vers ka fin. Hara jentide ke yewtere an nden ɗo fop, on quatrième alerte ɗon mi waɗanoyaa mo. On ɗon non ko fewti, kono wonɓe Lagine ɓen. Wonɓe ɓen ton, jooɗii ɓen ton. Andi ɗum ɗo fof ko Guinéen ɓe fewti ka. Kono min ni ɗiɗi on ko wonɓe Lagine, ɗiɗi on ko wonɗi ka yaasi ga. Wonɗi ɗiɗi de wonɗe Afrik, ɗiɗi wonɗe ka janani de ga. On nayaɓo alerte mo momma e waɗande ɗon, jentito moƴƴa live on ɗo ka lannitode, si Allah jaɓi, si mi anditi mi jonnama on quatrième alerte ɗon. Ko otan non plus important e ɗiɗi mi yewti ɗo kon fop mo mari kanko kañum kadi nafa makko on. Donc, arte non e live meɗen on. Fewndo ka fewndiɗen ɗo, CNRD no ɗaɓɓude ka jonna en wedditoɗen. Nde toɓɓere nde mi wi'i ɗo wi'eteeɗo ɗo Moussa Konde, mi sikki ko ka mi gaynuno live on ɗon pet, goɗɗo addanimmi vidéo makko ka o wi'i ko ɗum ɗo e ɗum ɗo woni ka o ittira. Mi faala non haɗa heɗintingol on nde yewtere makko nde o waɗi ɗon, toɓɓere wootere ma ɗiɗi no ɗo. Ɗi mi faala suutude ɗon. Nanon ka yewtere makko, parce que ko vidéoji ɗiɗi o waɗi. Ɗin vidéoji ɗiɗi hiɗi ton kadi seedi gokkuni. Ka tawata ton no ton ka o wowli e vidéo goo. Mi anndaa ko mbo e majji ko ara non ko ɗimmo on, je ne sais pas. Mais toujours est-il que no ton ka o yewti e nder vidéo goo ko tawata o yewtaano ɗum e vidéo goo. Donc jooni non haray eɗen jentitaade nde yewtere ɗo nanen nde. Bonjour, je fais cette petite vidéo aujourd'hui pour vous donner des détails très clairs et précis Nani. par rapport à mon récent limogeage. En un premier temps, Nani. le cas qui a commencé le problème est que j'ai eu un appel téléphonique avec Nane dey, le diable se trouve dans les détails. On commenti ɗum ɗo haa jooni yeggitanooma, jooni ko sujet ji goo wona. Miɗo anndi woɓɓe weltanaaki lan goy ɗo ni, no gasa no mone waɗirde o live ɗo. Parce que haray ɓe habbino mi yewtu goɗɗum goo. Kono taw hawju. Jentore lan tun hakkil. Comme j'ai dit encore une fois, le diable se trouve dans les détails. On anndi kon ɗum tampini en jama? Mi ƴoƴaa mi ɓuri fow. Mi ganndidaa mi ɓuri fow. Mi alaa kin hakkil ki gooto e mon alaa. On wonaa kadi ɓen ɓe tawata on alaa hakkil. Kono on anndi ganndal, Alla farlu en ko wi'etee ganndal kon. O ɓurdindini en kañun kadi sabu ganndal ngal. O waɗi baaba Aadama ɓay o tagii mo. Sabu ngal ganndal ɗon ko o tagi kon fof ado kañun baaba Aadama yo sujjan mo ka teddingol mo kanko Alla sujjana kon ko o tagiri kañun sookeeje makko ɗen. Wa allama Aadama al asma'a kullaha. Ko ɗun ɗon waɗi hannde kadi malaykaaɓe ɓen ko ɓe wowlunoo kon fop, ɓe fewti Alla, ɓe wi'i Alla, ene, a tagay waɗaa ka leydi ɗoo ɓen ɓe tawata ɓe aray ɓe hibba ƴiiƴe, ɓe yedde, menen ley meɗen mawninde fii maa, meɗen teddin maa, meɗen rewirde ma no haaniri non. Alla ko wi'unoo ɓe, miɗo anndi ko on anndaa. Ɗon taw déjà o anndini ɓe ko ngal ganndal makko ɗon, e hoore ko o ɓuri ɓe kon fow kañun kadi, o jonni ɓe kañun kadi ko kamɓe ko tawata ɓe ɓuriri en, kono ngal ganndal makko ɗon no feƴƴi kamɓe ko ɓe anndi ɗon. Go'o. On mo o wi'i ɗon kañun kadi yo ɓe sujjan mo, ɓe sikkunoo hankin ɗon wonde ma hiɓe mari ko tawata haray kanko o alaa, maa ɓe sikki kamɓe ko ɓe woni e waɗde kon, haanaa yo goɗɗo goo aru. Alla holli ko mi woni e tagirde oo ɗoo, mi adda mo ɗoo kañun no tawa e mun ko tawata himo anndi ko tawata onon on anndaa. Ɓay feƴƴii ɗon kañun kadi, maa ado ɗon taw ko atii tagude kon, o tagi ngol karambol, ngol karambol ngol tawata ko ngol ɗoo woni fii ganndal ngal. O adori kañun kadi janndugol en iqra, janngu. Nelaaɗo meɗen o inni iqra. O hikkoy ɗon kañun kadi nuun wal qalami, nuun wal qalami e ngol karambol. Ene ɗon sikka Alla waɗir ɗii ɗoo nii tun meere, o waɗir ɗii ɗoo nii tun parce que haray o faala ɗi waɗirde nii tun. Awa geren janngen, si en janngaali en, haray janngaali en. E gen kono no mi wiiri non, mi janngaa mi ɓuri on. Ko mi woni e yewde ɗoo kon, wi'aa wondema miɗo janngi ka on janngaa, maa miɗo ɓuri on ganndal. Kono ɓee ɓe wonɗen piiridude ɗoo, ɓe yew, ɓe janngani ko ɓe woni en e piirde kon. Maa ɓe ɗaɓɓi ɓen jannguɓe yo ɓe gollitir kon ko jannganaa ɗon fii no laamu jogortee, e fii no yimɓe hodirtee. Jentitee non yewtere makko nden nde o waɗi ɗoo nden, nde o anndini wondema ko appel téléphonique makko woni ko intercepta. Parce que onon, ko conséquence ji ɗin yi'uɗon ɗoo, ko effet on yi'uɗon ɗoo, min non ko mi woni on addande ko cause on. Ko honɗun waɗi si o vidéo yalti? E ko honɗun woni ko huulaa kon e yaltingol o vidéo ko yewti ɗoo kon? Mi itta non kañun kadi seedeeji ɗin ka yewtere makko, mi holla on minna ko nde yewtere ɗoo, ko nde yewtere ɗoo, ko nde yewtere ɗoo. Nanee ɗoo ko wi'uɗon kon par rapport e on appel téléphonique interceptaaɗo. Jentitee moƴƴa o partie ɗoo, nani to mo. Par rapport à mon récent limogeage, en un premier temps, le cas qui a commencé le problème est que j'ai eu un appel téléphonique avec Nane. une des gardes rapprochées du président, un certain nommé Condé Billy, qui m'avait appelé. Garde rapprochée du président. Annditen non ko conseiller, ko kanko kan ardii ndu suudu wi'eteendu DCI, Direction de la Communication et de l'Information de la Présidence. Ko ndun suudu tawndu ko ka yewtere e ka humpitugol, ko ɗun woni ko kanko woni ko ardii ndun suudu ka présidence. O yeeti en non entretien téléphonique, ko ɗun woni yewtere mbo o waɗi ɗi ka kallaaɗi ka hendu e gardejo wonɗo ka présidence. Toujours mot clé on ɗoo ko présidence. Wonɓe gollande présidence gooto on yewti e téléphone, kono ko garde rapproché jo woni ko yewtidi e goɗɗo tawɗo ko feƴƴata kon nder ton, ko oɗo haani yaltinde ɗum ka yaasi. Ko woni e feƴƴude kon ka yaasi, ko oɗo kañum kadi woni ko addata ɗum hewtina wonɓe ɓen nder ton. C'est extrêmement important yo jentito kun partie on ɗo goy faamun kun. Hikun fanɗi kun buuwun ɗo kun tawata onon ko ɓuri on hittude ko nanugol ngol rewɓe ɓortike. Ɗum waɗi ka nder bureau makko ton, affaire karmokoyaagal waɗi ko ɗum ɗo ɓuri scandalisude jamaa on. Alors que non ko huulaa kon tigi tigi ko ɗo goɗɗum ɗo woni. Jentite. Hier soir pour me demander de l'aide. Donc, je lui ai fait un dépôt de 500 000. Et par après, je lui ai dit, ah, Mari, il faut essayer d'écouter un peu ce qui se passe là-bas chez le patron autour de, à mon sujet. Comme ça, si vous avez des informations, tu me remontes rapidement. Donc, cet appel a été intercepté. Voilà, cet appel a été intercepté. Mi daro ɗo taw. CNRD no waɗi problème jano. Mo tawata onon ko non faamaama. O yawitoto mo non parce que onon ko wonɗon yiide ko wonɗo arde jooɗo ɗo on pendant que live meɗen on heɓi exactement 1 heure de temps. Merci, o wonɗo waɗande rappel on ɗo. Merci beaucoup. Je vois que tu suis très bien le chrono. Ɗi live ji ɗi wonɗon yiide, na min to woni e jooɗaade waɗa ɗi. Ko équipe. CNRD no ɗaɓɓude ko hombo woni e jonnude Tola information. Encore une fois, no mi wiiri non, on yawitoto mabbi non ko mon e wolde ɗo kon sikko mi wowlay tun woni pour le simple plaisir de parler. Puisque non anndaaka ko hombo woni e jonnude Tola information, kono no anndaa ko goɗɗo ɓatiiɗo wonɗo nder ton. Ko ɗum woni yaltini o vidéo ɗo. Ko ɗum woni ko huulaa kon. Ko wondema ɓee tawɓe ɓen hino ɓatii hannde ɗo laamu ngun, no ɓatii présidence on, no humpitii ko woni e feƴƴude kon nder ga. Si tawii ɗon yaltinde information annde ka Moussa Condé daɗaali ɗo, ka tawata appel makko interceptama mo, tawata ko kanko e garde rapproché jo goo. O information ɗo ɓe waawi interceptude appel on, onon kadi haray annde onon wonɓe e jonnude Tola information, ce n'est qu'une question de temps, onon kadi min annday onon wonɓe. Sa faamaali mi yiltito e kun partie on ɗo moƴƴa. Si a yawitike kun kañum kadi mi yiltito kun moƴƴa. Mi wi'i, objectif visé on e o vidéo ɗo, kun partie on kun o wowli ɗo. Ko wonande ɓen wonɓe e jonnude wonɓe ka yaasi ɓen information, min mi waɗi mi nangaama. Na non ko boni min mi wonno e waɗude, pour le simple fait ka mi wi'i jentitanoɗaa lan, yeetoɗaa patron on ko woni e wowlude kon e hoore an. Yeetitoɗaa lan, min mi waɗi ɗum mi nangaama, ko ɗum woni sabu hannde ɗo mi yaltinaama. Donc, onon wonɓe e yewtudude e Soori, tawɓe ɓen hino takko makko kanko, annde onon kadi ko ɗum ɗo habbi on. Woni kanko Soorijo wonɗo e yaltinde o, woni ɓen civil ɓe ɓen ɗo, on ɗiɗo non vous allez être pris. Fii on ɗum non ko kanko ɗo, ka muɗum on annda kono yaali on Soorijo ɗon wi'eteeɗo on ɗon Konde Bil. Ko ɗum wonno kanko soor makko on, ko ɗum woni alhaali makko. Mi landike on non, si tawi en yawi won ka question de logique. Ene communiqué waɗɗo on inni qu'il a été limogé pour faute lourde. E yii kañum kadi ka sengo sooriiɓe ɓen, on sooriijo ɗon, hay si aw ko kanko, parce que o wi'aali en ɗo wondema ko on yehi non jooni dénonce yi hoore mum, yehi yeetike lanɗo muɗum on inni, a, kaari dey, mi yewtidii ɗo, o waɗanii lan dépôt mbuuɗi, kono non o landike lan kadi dey yo mi wowlu ko woni e feƴƴude ɗo kon. O wi'aali ɗum ka nder vidéo makko ɗo. Ko o wi'i, l'appel a été intercepté. Ça veut dire, si l'appel a été intercepté, kanko landiiɗo on e kanko landaaɗo on, ɓe ɗiɗo non, en yi'ay no communiqué ka inne ɓe ɗiɗo non, ils ont été limogés pour faute lourde. Goɗɗo goo non aray ɗo jooni na non, kono oɗa crime makko on fof ko parce que oya inni yeeto lan ko fewndi ton kon. Oɗo non o wowli, o inni o waɗi karmokoyaagal. O wowli kañum kadi o inni mo addude rewɓe ka nder birooji makko ton. De vous à moi, hakkunde mon e Allah. Ko hannde ɗo fuɗɗiɗon humpitaade ɗi bandiiji no addude rewɓe ka ɓe woni ton. Vidéo, audio, Charles Wright sirkilaaɗe ɗo ka woni e wowlude haalaaji ɗi o woni e wowlude ɗin ɗon fof. Charles Wright ittiraama fii ɗum ka wonnoo ɗon. En fait, mi alaa juutinde yewtere nden terlen ɗon. Fii nde toɓɓere ɗo, mi holli on tun ko nde ɗo wonnoo nde ɓe faalaa yaltintinde ɗen. E ko partage ɗon o vidéo ɗo, fop waɗɗon polémique e hoore makko. Kanka libay no maapi, sukar no weli jooɗi. Mi yaltaali mi commenti fii muɗum, on a laissé faire. Informateur ɓe amen ɓen non, ils sont sur place, eh. Et ils vont continuer à nous rendre compte. Et je les défie de pouvoir les trouver. Djiba, Amara, je vous mets au défi de trouver nos interlocuteurs, de trouver nos informateurs et de faire d'eux ce que vous voulez. Mais en tout cas, soyez rassurés et soyez sûrs que les informations vont continuer à nous parvenir. Parce que comme je vous ai dit, c'est parmi vous, les têtes là que vous ne pouvez pas écarter, ce sont elles qui nous envoient les informations. Maintenant, vous pouvez vous en prendre aux petits, hein. Vous pouvez vous en prendre à tout là, vous pouvez tirer à l'emporte-pièce, vous pouvez faire ce que vous voulez. Mais je vous lance le défi. Et les révélations encore que nous ferons seront encore plus confidentielles et seront encore plus troublantes que ce qui a été jusqu'ici. Maintenant, quitte à vous, hein, vous pouvez continuer dans votre démarche, vous pouvez continuer à faire votre manipulation, vous pouvez faire ce cinéma, ce simulacre, ce cirque, vous pouvez continuer à le faire. Mais nous, ça ne nous ébranle pas. Ça ne nous affecte nullement pas. Mi aroya non kañum kadi e nde yewtere nde o waɗi ɗo nden. Ɗum ɗo ko audio makko goo mo waɗi, mais na o ɗo tun, mi yeetike on ko ɗi ɗiɗi o waɗi, ko kon partie on ɗo wonno ko intéressé mi. Mo mari ton kadi vidéo mo waɗi, toujours dans la même volée, sauf que no ton détail on kun o jonni e on vidéo ɗon, kun tawata, kun tawaaka kañum e o vidéo mo waɗi ɗo. Mi faala non yo pooɗu noppi moƴƴa e kun vidéo, e kun partie on kun on e yewtude ɗon, parce que no mi wiiri on non, mo yewti e kun ɗon ko o yewti kon fow e ɗa, ko woni no ɗo goɗɗum ko tawata hari o yewtaali ɗum ɗon ɗon. Jentite. Bonjour à tous, c'est Monsieur Condé Moussa. Nane taw ton on, ɗa o yewti wa goɗɗo tawɗo no mari regret. Mo yewtira duy, bon, je suis en train de, ɗo non o ari wa wonɗo e waɗde reportage, wa wonɗo e waɗude événement mo tawata c'est rapide. C'est-à-dire, goɗɗo ino inna waɗugol papier en matière de journalisme, jooni non mo waɗde papier on, himo nodda ka antenne ton, il va le faire rapidement parce que temps on hino konta, ɓe feƴƴa kañum kadi e reporter jogo. Ko non woni e yewtirde. Jentite moƴƴa ton makko on. Le diable se trouve dans les détails. Jentite oya nane wonnooɗo e wowlude on ɗon no wayi wa yoomuɗo, no wowlira doy, no wayi wonɗo e maapunde. Parce que yimɓe no wiide, ka o commandement o woni, ko menaçaɗo, ko ni e ni e ni. Ça, c'est le faux débat. Vous êtes en train d'aller ka terrain mo ɓe faala yon yaw ɗon. Ɓe faala yon yaw comment on, justement, kon ko tawata kon ɓe anndi no intéressant on. Min non miɗo jonnude on ƴi'al ngal, miɗo jonnude on ko tawata kon. Si min ni ƴi'al, na ƴi'al ngal ngal wonɗon ŋoñaade ngal. Ko huyre nden, mais ka ƴi'al mi woni e nanngude, mi jonna on tawa, hannde kadi fuutotaako, jentite moƴƴa ko yewti ɗo kon. Ancien directeur de la communication et de l'information de la présidence. Je viens faire cette vidéo aujourd'hui pour vous informer sur les causes qui ont conduit à mon limogeage que vous avez suivi à la télé. Jentite. Beaucoup de personnes font des spéculations, mais aujourd'hui, il faut que je donne ma part de vérité, clairement, voilà, qui ont conduit à cela. Ok. La première des choses, c'est quoi ? En tant que directeur, moi, de la communication, j'essayais quand même de soutirer des informations confidentielles au niveau de la présidence pour les divulguer à certains blogueurs. Ah, et pour les divulguer à certains blogueurs. Mi yiltito. Parce que kun détail won ɗo, kun tawaaka e vidéo ɗimmo, omo mi écouti no nane nda. Ko mbo ata postede, ko ɗum waɗi so postede ɗi, ça c'est pas le plus important. Comme j'ai dit encore une fois, wota yaw e conséquence, to yaw e effet ji ɗin. Yahen e ko waɗi ɗin effet ji ɗon, yahen e yiite ngen. Ko non ko curki kinni, ko kii curki ɗo sondi on, ko kii ɗo kadi ɓe waɗi fii on sondo, ko kii ɗo ɓe faala yo yaw e mum. Ko ƴi'al ngal ni, huyre tewnde min mi woni on e naɓande. En, mi yeetike on o waɗi détail e nder o vidéo ɗo, mo tawi alaa e nder o vidéo ɗa. Deux, e nder on détail mo woni e yewtude ɗon, o anndini o waɗi appel mo yewtidi e sooriijo, taw ɓen ko garde rapproché, yiyooɓe ɓen ko woni e waɗude, ƴawrooɓe e joldida e makko, kanko Numuruudu. O wi'i on ɗon yo jonnu mo information ko concerni mo kanko. On appel ɗon woni intercepté. E tammun ɗun no yewtiri non ɗon ɗon himo yoomi ɗo non mo yewtude wonɗo waɗde reportage. Ko tawnoo e nder o vidéo ɗa tawanoo ka ɗon ko wowli ɗon kon, o fuɗɗori ɗo non o inni kanko en tant que directeur de l'information, himo ƴettude information je o yaha o jonna blogueur ɓe. Mi daro ɗon. No mi wiiri non, wiɗo waawi wonde ko yon hoolaaki lan, c'est pas grave. Mi yeetike en Nokia e BlackBerry wonno leader. Ɓe siiva moƴƴa, ɓe yiɗa moƴƴa, tawi le ɓe waɗde golle labaaɗe. Goɗɗo outsider jo iwoy nulle part mo tawata fus hari o anndaa ka fii mum, fus anndaa fii makko. O ari o propose kon ko tawata kon, O ndaaru jamaa on ko hatonjini kon, o huuli moƴƴa, o ndaari kon ko tawata himo anndi ɗun ɗoo, si o waɗii o produit ɗoo, ko maapunde jamaa on, ko ɓe hatonjini kon, kon ko tawata kon ɓe ɓurtay kadi woni jogitaade e mun. O addi ɗun, ɓeya yawiti. Duuɓi seeɗa yeeso, hannde ɗoo ɓen atinooɓe ɓen, innanooɓe ɓen ko ɓen woni e laawol ngol, ɓen wonno e waɗde golle ɗen. Hannde ɗoo fii maɓɓe yeggitanooma. Hannde ɗoo ɓe geri gerte ɗen fof, alaa ko ɓe etaaki, waawaa hewtaade oɗa. Kanko o ɓurtay tun woni toowude. Mi yeetike en CNRD ko ɗoo yawitii toola. CNRD fewti goɗɗi goo, fewti woɓɓe goo, concentré e ɗii ɗon. Toola non e équipe muuɗum on ari, fewti e ko tawata kon hiɓe anndi ko ɗum ɗoo woni essentiel on, ko ɗum ɗoo woni ko maapini jamaa on, ko ɗum ɗoo woni si ɗum ɗoo tun ñawndaama hannde kadi problème on fof iway. Ɓe yawiti haa hewti non ɗoo jooni ko tawata ɓe waawataa jaɓɓitaade. Innugol mo kanko e mo ƴettude information ji. Alors que nder o vidéo ɗaa ko o wi'i, ko parce que mo waɗi karmokoyaagal, fii wata ɓe ittu mo ka golle, fii mo lanndii goɗɗo jentitanin ko woni patron on woni e wolde fii an, mi annda ko honno mi ƴettitirta. E jiwɓe hino arde ka nder bureau. Ɗaa non o wi'i en tant que directeur de l'information, mo ƴettude information ji o yaha jonna blogueur ɓe. Là, ça change tout. Là, ça change vraiment tout. Parce que donc jaka blogueur ɓe no yewtude ka réseaux sociaux ji ɗo, ɗi tawata ko directeur de l'information et de la communication jaka woni ɓe jonnude information. Ah, donc a ari a confirmi ka toola wi'unoo ɗo e saa'i wondema hélicoptère wal ɓorike Conakry, ngal rondi nawnuɗo, ngal yaade Paris. On information yaltinaaɗo ɗon, ko goɗɗo eno jooɗii nokku goo no ɗaɓɓude ɗen ƴi'e ɗe ƴeltata jonna yimɓe ka yaasi ɓe yalta ɓe wowla ɗum ɗon. Ah, donc tu viens, tu confirmes ça. Mi anndaa so nanii goy kun parti un ɗo moƴƴa, mi yiltito e makko on. Si goɗɗo innaaɗo ko kanko woni directeur de la communication et de l'information, fut-il wonɗo e wiide aw no wallude wonɓe ka yaasi fii yo information on yo hewtu ɓe. Tawa ko oo ɗoo, ko wonaa defeede kon ka nder suudu, ko oo ɗoo woni e yaltinde ñaametee, on mo tawata ko ñaametee bonɗo, ko on ñaametee empoisonné, ko on ñaametee tawɗo eno mari tooke, ko oo ɗoo woni e yaltinde jaga jonna information ji blogueur ɓe ka yaasi. Ko hombo wonata on blogueur jo, wi'uɗo ko professionnel, tawoowo ko ardinaaɗo ndun suudu communication e information, on jonna ma an information, inna wiɗa yaltude jonna on information? Like, really? Mi fillitoo, si a nanaali moƴƴa ko mi wi'i ɗoo kon, mi insista, si a nanaali moƴƴa no yewtiraa non. Hiɗa piiridude e goɗɗo mo tawata suudu ndu hikkinaa ndu yeeso e mun. Ko moƴƴingol mbaadi ndun suudu ndu ardinaɗaa e muuɗum, c'est-à-dire communication, ko seedi e information, a yewtay woni kon ko tawata kon ko ɗum ɗo faalɗaa e jamaa on nanu, yo ɓe jaɓu ɗum ɗon, ko ɗum wiyetee communication. Information non ko ya jonnu information no wonir non. Comme tel, les faits sont sacrés. Le commentaire est libre. On ardiiɗo ndun suudu, yo taw ko on ɗon kañum kadi yaltinta information ji jonna wonɓe ka yaasi. Ko honno on jonnirta ɓe information wonɗo ka yaasi, tawa on information ɗon bonna e woni golle makko ɗen? A woyno yiɗi men ka yaasi he. Donc ça veut dire que nous, nous sommes vraiment importants, hein. À tel point qu'il va sacrifier son gagne-pain pour nous, nous informer. Qu'est-ce que toi, tu gagnes en contrepartie, Moussa? Tu insinues que c'est parce que tu donnais des informations à des blogueurs qui sont à l'extérieur ou des blogueurs qui sont en dehors de la présidence. Qu'est-ce que tu gagnes en contrepartie? Est-ce que nous, nous vous payons à tel point que tu vas sacrifier ton poste, ton décret, pour lequel tu vas pour faire du maraboutage, pour lequel tu as le respect aujourd'hui dans les quartiers, pour lequel tu peux te permettre d'avoir des copines, comme tu le prétends? Et toi, tu vas risquer ça pour des simples blogueurs qui sont dehors? Et vous, vous pouvez gober ça. Vous, vous pouvez donner du crédit à une telle déclaration. À un moment donné, vous devez arrêter de prendre les gens comme des niais. Mais je vous comprends. C'est parce que les gens aiment ce genre de roman polar. Les gens aiment ce genre de roman policier. Les gens aiment ce genre de canular. C'est le mot canular que je cherchais. Les gens aiment ça. C'est parce que vous savez que les gens aiment ça plus que ce qui est pragmatique, ce qui est logique. Donc, en réalité, c'est pas vous. Ce sont les gens qui vous donnent du crédit et qui aiment trop ces spéculations. Voilà pourquoi vous pouvez vous permettre de faire une telle chose. Mais Moussa, tu dois chercher à changer de fournisseur. Moi, je ne peux pas avoir un allié ou un correspondant comme toi pour me donner des informations. Et je ne pense pas que mes collègues peuvent aussi être si bêtes pour travailler avec toi. Parce qu'ils savent que ce que tu vas défendre comme intérêt, c'est ton poste. Pas ce que nous faisons comme lutte. Tu ne peux pas sacrifier ce qui te nourrit et prendre de risques à ce point pour nous donner des informations. Ça, au moins, tu devais doser un peu. Tu devais avoir un peu de retenue et un peu d'humilité en faisant ce genre de contre-vérité. Ça ne tient pas la route. Mais puisqu'il fallait diluer et donner aux gens sur quoi parler, parce que tout soudainement, vous avez donné ça, de cette soirée du dimanche, donc le lundi, les gens ne faisaient que commenter ça. Vous avez atteint votre objectif, hein. Sincèrement, on vous a laissé faire pour atteindre cet objectif. Pourquoi nous revenons sur cet aspect ? C'est parce que c'est déjà fait. Mais pour que cela ne puisse plus jamais fonctionner. Nous savons que vous êtes en train de travailler sur la nouvelle diversion qu'il faut donner aux gens. Parce que avant, les diversions se donnaient le vendredi nuit pour que les week-ends soient occupés, pour que vous occupez les gens les week-ends, et là, vous préparez la deuxième dose pour la semaine. Mais grâce aux communications que nous faisons maintenant, les week-ends, vous venez vous ressourcer chez nous. C'est les week-ends que vous préparez la dose qu'il faut donner pendant la semaine. Et là, pendant la semaine, vous vous préparez. Et nous, nous avons déjà à l'avance ce que vous, vous avez comme préparation. Et c'est à la fin de ce live que nous allons aussi faire cette alerte, Inch'Allah. Donc, retournez vous entraîner. Vous allez revenir toujours à la case de départ parce que ce genre de tromperie ne marchera plus. C'est fini. Changez de disque et changez de stratégie. Revenez à la réalité. Assumez et reconnaissez que vous avez perdu la manche. Reconnaissez que la partie, elle est déjà perdue pour vous. Et allons à l'étape suivante. Commençons à réparer les pots cassés. Commençons à faire face à cette crise que vous connaissez très bien, que vous avez niée il y a quelque temps. Mais j'avoue qu'il faut vous tirer le chapeau parce que vous êtes allé du high level sur la tromperie. Mais c'est pas aujourd'hui que je vais évoquer ce high level, c'est demain. Ça fait le chou gras de toute la semaine. Mais cette banque centrale que vous avez inaugurée, pendant qu'il y a de crise de liquidité, ça sert à quoi, sincèrement ? Mamadi, cette partie, elle t'est adressée avec respect. Pourquoi avec respect ? Parce que, comme j'ai dit, tu appartiens déjà au passé. Mais puisque tu fais partie aujourd'hui des victimes, nous nous permettons de nous adresser à toi avec respect. Quand je dis nous, c'est moi, Tola. Tu sais très bien que cette inauguration, ce n'est que de la poudre de perlimpinpin. Ce n'est que de la fumée. Ce n'est que de la poudre aux yeux. Une banque centrale, par définition, c'est d'abord une banque. Et une banque, c'est le cash. Ça sert à quoi d'inaugurer une banque centrale lorsque le pays a ses caisses qui sont vides ? Sincèrement. Pour tout simplement démentir les propos de quelques communicants sur les réseaux sociaux, pour rassurer une population qui est déjà dans l'agonie, pour faire croire une économie qui est déjà moribonde que la situation va bien. Vous pensez vraiment tromper qui ? Cette cérémonie que vous avez faite, tout simplement pour que les gens se concentrent à cette cérémonie. Vous savez déjà que ce n'était pas cette semaine-là que ça devait se faire. Tu le sais très bien. Que cette cérémonie devait se faire avec l'arrivée de ce cash que vous êtes en train d'attendre. Et vous savez très bien que cette cérémonie que vous avez faite en anticipation, vous l'avez faite avant la décision qui est celle de changer les billets. Vous le savez très bien. Mais vous l'avez accéléré. Parce qu'il faut donner à la population quelque chose sur quoi se focaliser, un os, comme on donnerait à son chien. Et c'est dommage. Parce que plus vous perdurez dans cette situation, plus elle va se pourrir, plus la situation va se dégrader. Et vous savez très bien qu'en matière d'approvisionnement, le carburant Et ce qu'on a comme approvisionnement au niveau du port, c'est encore plus dangereux. Et parlant justement du port, vous savez que les compagnies maritimes vont encore augmenter leurs tarifs pour la destination Guinée. Déjà qu'elles avaient augmenté les tarifs par rapport au retard qu'elles ont accusé lors de cette période d'embouteillage au niveau du port, encore de par votre vote, quand vous étiez en train de faire débarquer ce matériel de Simandou. Là, ça va s'ajouter à ça aussi le prix du carburant. Cette crise au Moyen-Orient. Est-ce que vous avez paré à tout ça? Est-ce que vous avez préparé à la population en faisant une communication responsable, en jouant la carte de la transparence, en leur disant que désormais, vous qui allez importer des véhicules, vous qui allez importer des produits, les produits de base, ce qu'on appelle les produits de première nécessité, que vous allez être frappés durement par les tarifs maritimes? Est-ce que vous avez préparé la population à ça? Est-ce que vous avez anticipé, comme on dit en anglais? Did you guys anticipate that? Est-ce que vous l'avez fait? Vous l'avez pas fait. Et ça, ça va encore être un autre nœud sur votre cou qui va encore vous étrangler. Et vous continuez à vouloir toujours nous contredire parce que vous pensez que nous sommes vos maux. Nous ne sommes pas vos maux. Nous sommes les solutions. Mais vous refusez. Mais nous, ça nous plaît, hein, ça nous arrange. Ce que vous faites là, sincèrement, ça nous arrange. Continuez. Pourquoi j'ai dit tout à l'heure avec respect, c'est pour que tu puisses essayer de te réveiller un peu et sortir de ce cinéma. Parce que ce cinéma ne te profite pas, Mamadi. Il ne profite pas à ceux-là qui sont à côté de toi. Par contre, ça profite à ceux-là qui sont en train de vous manipuler tous les deux. Je ne veux pas donner leur nom aujourd'hui, mais tu le sais. Mi arta e pulal. Mi faala en faamu jama. Fewndo ka live on tawata ɗo heɓi 1 heure 22 minutes, ko ɗo wonmi lanitorde yewtere nden, si mi jonna on non dernière alerte on. An o wonɗo Belgique, an o wonɗo ka wonɗaa o e nder monde on, Turquie, an o wonɗo Chine, an o wonɗo États-Unis, an o wonɗo Canada, kala ka wonɗaa e hoore winndere nden hannde, eɓɓuɗo a naɓay maakiti Lagine. Préparo montagne ji ɗin, tarif ji ɗin ƴawira e 20%. Donc, hiɗa mari yontere ou jonte ɗiɗi fii ya embarque kala ko marɗaa ko innetee hannde ɗo produit yahoowo Lagine. Ka wi'etee ɗon 15 du mois d'avril, bien que ɓe jonnino tarif ji maɓɓe ɗin mois de janvier, février, goɗɗi ɗin mois de novembre ɓe jonni ɗi pour l'exercice 2026. Y a eu un cas de force majeure, compagnie ji ɗin fop ƴawnay prix ji muɗum ɗin. Ça, c'est d'abord sur le plan international. An o tawɗo ko a Guinéenjo wonɗo ka jananir ma wonɗo ka leydi Lagine, ko wonɗa e waɗde ko yeeyugol, prépare o montant ɗo 20% ƴaway ka facture maɗa fii affaire ko innetee kon produit transport maritime. 20% ko ɓeydotooɗo d'ici 2 semaines. An wonɗo Lagine on non, préparo kañum kadi annda sengo ka taxe ji ɗon, parce que CNRD fii o waawa fewtude charge ji muɗum ɗin, ko ɓe obligé waɗugol taxe ji, sabu inflation on ko ɓe obligé ɓeydugol salaire ji ɗin. Ɗi compagnie ji non wonɗi ka port, kala ka tawata ɗon si innama salaire on ɓeydama, ko innetee kon SMIC on kañum kadi ƴawi. Si ɗum ɗo ƴawi tun, kamɓe kadi ko ɓe obligé ƴawnugol. Donc, kala ka wonnoɗaa yoɓude kañum kadi ko innetee kon frais port, e ko innetee kon hannde kadi douane, yando ɗum ɗo kañum kadi ɓeydoto. Ko mi yettor ma non, ko ya anndu fewndo ɗo préparoɗaa, an o Guinéenjo wonɗo ton. Préparoɗaa annda, kala ko soodataa kon hannde kadi e maakiti ɓurtay woni sattude. Tawle carburant on ɓeydaaka ko e taw sur le plan local. Ko maakiti wonɗo e arde on, min ma yeetaade ɓeydagol makko on. Otowal ngal ngal faalɗaa yaade soodoygol, si a mari feere yaw ka parc ji fewndo soodaa. Si ɗa sooduno, hiɗa faalaa ngal embarqué, ngal gel ngal embarqué, tinna ngal yaha. Sinaa ɗum wallin fii mum. Si wonii ɗo 2 semaines, kala ka tawenoo ko 1000 yaarayno, hannde kadi ko 1200 yaarata. Augmentation mo 20% hino arde. Mi yeeto ma ɗum ɗon nana, annda. Sur le plan local, kañum kadi ɗum ɗa ko fii naɓugol ngol tun haa hewtoya ton. Sur le plan local, kala kañum kadi frais ji locaux ji ɗin kañum kadi ɓeydoto. Ɗum ɗo annda. Ɗo mi yewtaali ma fii carburant ko woni e ɓeydaade kon, comme j'ai dit encore une fois. E taxe ni ko woni e arde. Bon. Mi lannitoro no yewtere nden. Mi waɗanii ma ɗo alerte ji nayi. Yeetagol ma yen yaltu e ko wi'etee meerente. CNRD no préparde ɗo ko ɓe jonnata en kañum kadi fii yontere wonde e arde nden ɗo. Ko woni non grave. Ko ɓe jonnata en, en fop hilnoɗen commenten ɗum, parce que en wayi wa ko humaaka yaasi ka ɓaawo hoggo. No muuɗude geene, ko non wawɗen. Yewtere si yaltii ɗo, ɗen balɗe ɗon, fop ko nden ɗo woni e yewtude. Fop ko nden ɗo woni e concentrade hoore muɗum. CNRD yaada e teewu ngun, ɓe jonna en ƴi'e ɗen, ŋoñoɗen. Mi faala en jaɓu sennditagol. Ko honno sennditorteɗen? Wota en wi'u en fop en yewtay sujet gooto. Si gooto yewti on sujet ɗon, tippinen barke ko on ɗo yewti ɗon. Si a udditii ɗo live, a yii goɗɗo no yewtude live, o yewtii fii sujet, a nanii, a anndii ko on sujet ɗon o yewti fii mun. A gaynii on live ɗon, a yii goɗɗo ko uddito on sujet, tawa on ɗon sujet hannde kadi, jokku e goɗɗum ngol. Ko ko innetee algorithme, CNRD no créer ɗi algorithme ji ɗo. Ɓe waɗa hannde kadi ɓe inonda on ko innetee ko la vraie information, hara on haajataake fii mun. On wattanii la jonte ɗiɗi ɓaawo ɗo, ko wona yewteede ko fii rewɓe ka doola, paykoy ka doola, jannoowo ka yani e jannganaakuɓe mun. Gunter yewtino en fii ɗum, ka tawata si tawii ko innetee kon dictature no installade, maa ko innetee kon mauvaise gouvernance, ɓe toŋay kala ko wi'etee information jonneteeɗo jamaa on, tawa kamɓe mbaadi maɓɓe ndin e alhaali maɓɓe on tuunay e nder mun. Ɓe ndaara kala kon ko ñiddi, kon ko tawata kon fop nafata, kono jamaa on hakkille mun yahay e mun, kala kon ko tawata kon ɗenƴinay, kala kon ko tawata kon yurminay, kala kon ko tawata weltinay, ɓe jonna on ɗiɗo tati. Ko innetee kon l'extrême dans l'émotion, ko ɗum ɓe jonnata on. O yii ɗo ka jannoowo lekkol, inni fayɓe muuɗum ɓen wota ar ka lekkol, hoore maaɗa nden no wa'i ni, on jannoowo lekkol nanngaa, naɓaa. On site arnooɗo jonni ɓe micro ɓe yewtu, site on inna hannde kadi o woni interdit. Fii on ɗum ɗo ɓe salotaako ɗum ɗo, ɓe saloto ɗum ɗo yo waɗu. Kono si goɗɗo ƴettii micro, arii jonnii neeniraawo, maa baabiraawo, maa jaajiraawo, yo o wowlu no jiw makko, jiw ndoolira, yaha naata ka détail ji, wowla kon ko tawata kon goɗɗo si nanii ɗum ɗon tun no waawi battinde e hoore makko, ɓee ɗoo ɓe interdisataa ɓe, ɓe wi'ataa ɓe pour des questions de mœurs, ɗum ɗoo duwaaka jonneede comme information. Alors que non médiaji wonɗi sérieux ji ɗin, hiɗi anndi détail ji goo no ton, si ɗa jonnude information, a jaɓataa wonɗo wowlude information on jonna ɗi. Pourquoi? Parce que le simple fait jonnugol ɗin détail ji, a exposi goɗɗo goo pervers jo nanu ɗin ɗon, o annda ɗi waɗe jaka. Mi fillito kun partie on ɗo, si a nanaali kun moƴƴa. Ɗii médiaji wonɗi e ƴettude microji muɗum ɗo jonna goɗɗo tuumiraaɗo waɗugol ko boni, o wowla kon ko wowluɗon, o naata dans les détails. Ma wonɗo victime on wowla ko waɗa kon dans les détails, c'est interdit dans le domaine journalistique, ya jonnumo wowla ɗin détail ji. So wattani yila, si goɗɗo no waɗande goɗɗo reportage ka tawata hoyre no nder ton, ɓe waɗay censure ka hoyre ɗon, fii wota nden hoyre répété, goɗɗo nana nde, kanko kadi wona influencé, wowloyande ñande goo. So wattani yila, kala ka FF ji ɗin woɗi ton fop, on nanay bipun ino waɗa, on nanay no waɗa bip, bip, fii on ɗum, fii wota on tinano ɗum. Parce que scientifique ɓe ɓen holli psychologiquement, ka yiitere nde yii kon nowru ndun nani, ko ɓuri kon wonkii kin ɗonɗante ki waɗoya ñande goo. Ko ɗum waɗi paykoy ko e nana ɓe inna moins de 18 ans, moins de 14 ans, moins de 13 ans, ɓe inna wota ɓe ndaaru. Ko ɓuri kon paykoy koy ɓe inna wota ɓe ndaaru piiji hulɓiniiji, parce que si ɓe ndaari ɗin ɓe ɗaanoyke artoyay ka koye maɓɓe. Ɓe hoyɗay, si ɓe hoyɗaali ɓe repetoyay. O catch ko waɗetee kon, o lutte, ɓe innay wota on waɗu ɗum ɗon yeeso fayɓe, wota on repreno ɗum ka galleeji. Pourquoi? Parce que ɓe anndi paykun kun si yii ɗum, si ko wonoyi ka suudu kun ƴawoyay ka hoore julle kun hocco kun yanoya sikkugol makkun kanko ko woni e waɗde ɗon kon na problème. Jooni non kono ɗo ɓe permetay goɗɗo yo ar jonna micro, goɗɗo tawɗo ko victime, wowla ko woni kon victime, on naata kadi dans les détails, wowla kon no feƴƴiri. Onon ɗon sikka ça c'est professionnel ça? Kono Abubakar Yasin immotaako sanctionna ɓen ɗon fii kon ko tawata kon ɓe jonni on micro, wowli kon ko tawata menen ka men wonno paykoy ɓe inayno ko film ji 23 heures, ɗon le ko film on, ɓe na payku ndaarata, RTL 9 ji ɗi joyno ɗi. Ɗo non ñalorma teɗɗan ɓe suɓa ko hombo ndaaroyta o vidéo, ɓe suɓa payku ndaaray, ɓe suɓa mawɗo ndaaray, ɓe suɓa mokoba ndaaray. ɓe ƴetta oo ɗoo, ɓe jonna mo o micro, o wowla ɗum ɗoo. Ono ɗum ɗoo, ça ne vous fait absolument rien. Koko huula, koko waɗa. Parce que plus hiɓe sokude on e ɗii ɗoo, plus hiɓe yaltinande on sifa ɗii piiji ɗoo, plus wonki mooɗon kin hino suusude ɗum ɗoo, no yahude e muɗum. Parce que ɓe anndi ko ɗum yiɗuɗon. Hannde goɗɗo inni lan ɗoo wo vidéo no circulde ɗoo, goɗɗo wi'aaɗo wo ko médecin jo ko waɗi terlen Congo. Wo ko ɗum hannde ɗoo woni à la une, ko ɗum ɗoo hannde ɗoo woni ka jamaa fop woni, wo ko ɗum woni viral hannde ɗoo, ɗum ɗoo ko ɗum woni, kono mi ƴettirta mo viral on. Ko ɗum hannde jaali. Donc, ko feƴƴunoo kon fof o yeggiti, jooni o yehi kadi e hoyre goo kadi ne. Jooni non hinaa ko woni e feƴƴude Lagine, ko woni e feƴƴude Congo hannde ɗoo, ko ɗum woni ɗoo yewde fii mun ne. Dabbude yewtere wo ko balɗe tati. Jooni non min piiwun waɗoowun balɗe tati, mi haajaaka e kun, mi yewtataa min fii kun. Luttuɓe ɓen ka yewti ɗon, min hara yoni. Mi yewtataa min fii mun. En fop, comme j'ai dit, en fop en naatataa ka cuuɗi waaloɗen ɗaanoɗen. Si woɓɓe naatii waalike, woɓɓe koye wonu ka yaasi ayna. Si en haɓɓitike non, en ƴettay gardien, naaten waaloɗen, gardien men kañun kadi naata waaloo. Jonnen mo kin danki ɓurki e ɗaatude. Ɓay ndiyan no saaƴude ka yaasi, wi'en kan kadi o waalo ka waalii ɗon. Nguyɓe ɓen tuma ɓe ari ɓe daroy ka hoore men, on tuma e wowlay non ko laaɓi kon. Jaɓee, en fop en waawataa ƴettude les mêmes sujets. Jaɓee, en fop wota en wonu ko yalti woo ko en ƴettu yewten fii ɗum ɗon, yeggiten kon ko tawata kon ɗum ɗon hinaa sujet pour un jour, naa sujet pour deux jours. O crise de liquidité ɗo naa sujet mo un jour. Naa sujet kadi mo yawitaaɗo fii mun. Kono yawitii fii makko, CNRD yawitaaki fii makko. Encore une fois, revenons à l'essentiel. CNRD gaynii seɓitaade, si on anndaa mi yeetike on ɗum. Comme je vous ai dit, ko oo ɗoo wonnoo quatrième et dernière alerte mo mi woni on e jonnude. O quatrième et dernière alerte mo mi woni on e jonnude ɗoo, no mimi yimɓe no waɗa ka commentaire ji ɗoo wondema ko Togo waɗi, quel qu'en soit ka waɗoy. Hay si ɗum ɗoo ko Lagine waɗunoo. Piiji ɓuri ɗii ɗoo wonde hulɓinaade no feƴƴude. Ça ne doit pas nous intéresser, parce que naa ɗum réglata problème on. Ko balɗe seeɗa wona yewteede fii muɗum, hara yeggitaama yahaama e goɗɗum goo. Pendant ce temps non en accitii ko woni essentiel kon. Kon ko woni essentiel en arii haa en hewtii ka nanngeten sarire nden, en jokkii nde haa nder lahii, nde yottii kay nde daro tun hara nanngen nde. Goɗɗo ino hollude on ɗon goɗɗum goo ko woni ndowru goo wondu e yaarude côté opposé. Daroɗen acciten nden sarire nde tawata si en nanngii nde, en hirsay nde, heɓen teewu ñaamen. Kono yiltitoɗen ɗoo jokken ndowru ndu fottuɗen e mun no dogude. Yahen jokken ndu haa hewtoyen, ndu naata e nder ngayka en nanngaali ndun ndowru ɗon, en yiltitotaako hannde kay jokken nde sarire hendoyɗen nde. En fait, ko ɗon fewndiɗen hannde ɗoo. Ko ɗon fewndiɗen. Si a faala non tawde ɗoo hiɗa way wa yaafoɗaa lan wa ciikuli ceeɗu. Yaafoɗo lan no mone wowlirde non, kono ko non mi anndiri misal ngal e pulal. Ciikuli ceeɗu yarata. Bimbi si ɗi immike, ɗi yehi haa ɗi ɗonɗoyaama, ɗi fokkiti yawgol yaroya non ka caangol, ɗi fotta e wonɗe e ƴawrude ɗin. Ɗi jokka ɗin ɗon on. Ɗi waɗa ko ɗi watta kon e ɗin ɗon, haa ɗi jokka ɗi, haa ɗi wawi ƴawoyɗa. Ɗi anndita, "E, ko addunoo lan de ɗo ka caangol ko ɗonka." Ɗi nayi ɗi yiltito kañum kadi yargol. Ɗi fotto e goɗɗi goo kañum kadi wonɗe e ƴawrude. Ko non ɗi waɗata ɗo haa goɗɗi e majji maaya. Ɗin ɗi maayataa, sa fotti e majji, hara ɗi luuɓi dus. Parce que ɗi loototaako. Hara ɗi luuɓi, si a ɓattike ɗi hara ɗi wayi ko ɓenta ko no wawa ciikuli ceeɗu. Luuɓi dus. Hannde ko ɗum wonɗen e waɗde ɗo. Heɓen on sujet mo jokkuɗen, jogoɗen mo, naɓen mo haa gaynoyen mo. Si en waɗaali ɗum, en waɗii ɗo tawooɓe hiɗe wayo wonɓe e yeeyude maakiti, bimbi kala yaltin saadoɗaa. Si yimɓe arii soodi awa, si ɓe soodaali kiiki kadi ƴetta yaha mooɓa naadoya, si waɗii ɗum fuu sen yaata. Miɗo noddi on non fewtini on e ɗum ɗo. Ɓay tun nde lowre ɗo en arii nde haa kamɓe tigi ɓe yalti ɓe reconnaître e no mi wiiri on non solution ɓe alaa ka fewndii ɗo. Mais à condition jogoɗen ɗo. Janngo mi addanay en ɗo, mi yewta en ɗo fii ko honno non ɓe woni e waɗirde ɗi manipulation wi net, mi naatana en non ka defte o wi'eteeɗo Machiavel. Ko honɗum Machiavel waɗunoo? O wi'eteeɗo ɗo Machiavel, ko honɗum adanay no dadii souvent no ya, c'est machiavélique, c'est machiavélique. Mi yewta en fii nden deftere nde Machiavel windi, innetee nden Prince. Nde tawata hannde ɗo CNRD no gollitirde nde. Mi yewta en kañum kadi kon ko mi wowlanno on ñande goo ɗo fii muɗum, kon ko ɓe innata kon l'art de la guerre. Mo tawata on ko Robert Greene waɗi on ɗon kañum kadi. Mi hawtindiran en ɗee defte ɗo ɗiɗi. No ton non waɗi ko on ɗo mi hawtindira e ɗee ɗo ɗiɗi, mi yewta on janngo yi'on non. Hannde kadi si ɗon faalaa déjà, hewta hay goɗɗo yewta on, yewta on kon ɗum woni arde. Onon tigi o waaway anticipande hoore mooɗon anndon kala ka yi'uɗon ino publia ka tawata. Ko ko yurmi, koko kirɗi, koko hulɓini, a anndi déjà kon no comportata e hoore muɗum. Parce que ko ɗi extrémité ji ɗo ka so'ata kon, ko innetee kon émotion on, ko ɗi ɗo hendortoɗaa. On vidéo mo yi'ata paykun no piya ɓaawo makko on fop hino durti. No annda kala on marɗo ɓernde, si yii ɗum ɗon o yurmete. Ɓe jonna ma ɗum ɗo, ɓe inonda ma ɗum ɗo wona ka geese maaɗa. On hendotooɗo debbo hino bantoo mo, no piya mo, no doola mo, kala yi'uɗo ɗum ɗo no annda émotion makko on hay kullun si yii sifa ɗum ɗo ko réagisay. Ɓe anndi ɗum ɗo ko réaction on ɓe woni e ɗaɓɓude. Ko yo ɗum luttu ka hoore mon ka tawata ko ɗum ɗon ɓuroto miijaade fii mon, ɗum ɗo lutta ara ka yeeso mon wa si ko ndiyan wona juureede e mon. Acciton ɗon kon ko tawata kon, ɗum ɗon ley naa ko arata hannde ɗo yaha janngo, ko ko wonduɗaa e muɗum bimbi e kiikiiɗe. Mi tori kala woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrintin e sawabu, Allahumma amin. En jonnindiri janngo rendez-vous à 20h30, kañum kadi si Allah jaɓi, pour un direct mo tawata on. Ko e nder makko mi yetto on ko ɓe eɓɓi kon kañum kadi fii semaine wonɗo e arde on. Yeeto on non, ɓay no mi wirno non, on wowlanaama e alati ko honɗum waɗoton battini. Si tawi on sikkuno wondema ko e samakala wona, kamɓe tigi ɓe yalti ɓe anndini on hinaa e samakala wona. Ɗoo le ko etiiɓe moƴƴa fii wota ɗum ɗo yaltitu e kene annde wondema ko ɓe wonno yeddude hankin kon hannde woni goonga. Ɓe yeddi, ɓe yeddi, ɓe yeddi haa kono hewti e saa'i mo tawata ko maa ɓe yalta ɓe wowla ɗum ɗo. Mi anndina en non émission feƴƴuɗo GTV1 mo tawata mi invité on yo yaw heɗito ɗon, parce que ko mo wowlanta on kon ko ɗon mi ƴettata seedeeji ɗin on émission GTV1 mo tawata ko activiste jo inneteeɗo Mamadi Onivogi. Ardiiɗo nden mojobere inneteende Elazologa, ko on GTV1 invité ka émission maɓɓe inneteeɗo on Face à l'opinion. Yewtere mo waɗi ton toɓɓe ɗiɗi maa tati ɗe mi ƴettoyta ton, hollugol on non janngo ko mo woni e wowlande on fii muɗum on, seedeeji muɗum on, ko ɗum waɗi si ƴettirɗon ɗum. Ce n'est qu'une question de quelques jours, fii yo CNRD yanu, naa de quelques semaines, ce n'est qu'une question de quelques jours. Ko lutti kon fop, wallinee to. Aren e o essentiel ɗo. Yo Allah woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawndine sababu, Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.